Hola hola people, meze neza, shalom shalom, mwebwe mwese mukurikirana ino channel yanyu ya Fico Fiko. So urabona uko bisanzwe ni Fico Fiko canke Ndayikeza Pacific, the great man, El Pacifico King, canke unyite Heavenly Man, Man of God, Son of the Living God, ayo yose n'amazina yanje. So nkuko bisanzwe mfata kana ngo mfashe kano kanya ngo nshime, mfise amashimwe menshi atagira uko angana afatanye n'uno mwaka wa 2024 duhejeje. Nukuri bwambe na mbere mbanje gushimira Imana iyo hageze kuvuga Imana ndabura amajyamo nkoresha kuko ivyo yankoreye muri no mwaka nibitangaza gusa. Yarengeye amasengesho yanje, yarengeye ivyo niyumviraga ko nzoshika ko muri uno mwaka. Nukuri nabonye ibitangaza no twumiza, nabonye koroherwa, nabonye kugirwa neza, nabonye ubwoko kw'Imana mu bintu byose nagenda akora. So Mana yanje Yesu Kristo aho uri ndagushimira. So hama ikindi naco nagomba gufata kanya nshimire umuvyeyi wanje w'impwemu Pastor Patrick, wherever you are daddy, I love you so much. Ndabizi yuko nsengera aho uri hose, ndabizi yuko umfise ku mutima. Nukuri success naronse irafatanye nuko ndi munsi y'amavuta yawe. I know that kandi ndashima cyane. Thank you so much warakoze kumbera umuvyeyi mwiza. Okay, ariko kandi nshimire cyane pastor wanje Pastor Bien bayubahe. Bema ndamushimiye cyane kuko ni muri munsi mubona ndiko ndagagaza ubwiza nawe irafatanye no kumena twigisha no kumene atureze no kubona umwungere mwiza cyane. So thank you so much Pastor Bien bayubahe, love you so much. Hama ikindi naco ndagomba gushimira umuvyeyi yamvyaye ugiyo ntabaho n'ubundi sinari kuba ndicare mu gisha cyangwa sinzi yo mba ndi navyo nzi, ariko nawe ndamushimiye. Mama, wherever you are, I love you so much. Ndagukunda cyane, umva ko ndagusengera kandi ndashima cyane ko waremeye nkaba gukwishaka wari no kwikura, ariko navyo wakunze washimye ko mbaho. Imana ishimwe. Thank you sana mama. Hama ndashaka ndi gushimira undi muntu ngomba gushimira. Ndashaka gushimira Norasque ntare wa gatandatu, kubona yaremeye aranja kara arambwira ati ngwino dukorane. Nduma ndamushimiye cyane kuko yambereye inzira, yambereye nk'ikiraro cyatumye njabuka gushika anyengeze. No kuri ndamushimiye cyane, ndamushimiye gose. Ariko kandi ntibagiye n'umufasha wiwe Fanny Lavine, wherever you are, my manager wanje w'ubwiza. Nimo mubona hari ibintu ndiko ndashika ko kuri uno mwanya, haba muri industry ya filme canke haba mu muziki. Nukuri Fanny Lavine ifise mu ruhara, nawe ndamushimiye hari hose. Yumve yuko abantu mama lawo nukuri aho hose bubahwe, best influencer. Gori nibaza yuko abantu hose nagenda avuga ntacyo mfise nobaha ngo kirampase ivyo bagiye barankorera. Nukuri ntacyo mfise nobaha. Ubundi kuba Fico Fiko agihagaze, wumva ngo rutonde rwose umwe nabitondetse nyene hagiyagena mu ruhara rw'umwe wese. Hama ikindi nawe nagomba gushimira abafana ndabashimiye cyane gose. My God, abafana mwambereye umuryango ukomeye, muranshigikira mu makomantere ndabibona, haba kuri Facebook nitwa Fico Fiko nyene ndababona, haba kuri TikTok nitwa Fico Fiko nyene ndababona, haba kuri Instagram Fico Fiko ndababona, haba kuri YouTube ndababona Fico Fiko. Ama YouTube yose nagenda akora ku biganiro mwagiye munshigikira gose. Nukuri merci beaucoup, mumve ko ndabashimiye cyane. Burya kuba mpagaze namwe bwo mubifise mu ruhara runini cyane. Nukuri murakoze cyane kandi mushishikare munshigikira kuko ibiri muri jewe ni byinshi cyane ngomba gushira hanze, ngomba gushira out, ngomba kubereka. Nukuri ndabashimiye cyane mu byumve ko ndabashimiye gose. Abafana bandi ndabakunda cyane, nama naye babwiye I love you so much aho muri hose. So ama rero ndashaka no gushimira abantu bagiye banyizera bakampa ubuzi. Hamwe ndi kwa ndomutwa fa original forever twafumva yaranyizeye
aziramukora irakora Fiko gushika naho Fiko atangura kwizegwa n'abandi bantu bagiye batandukanye yuko yobafasha mu mafilme yabo. No kuri ndashimiye cyane Ina Muco, Ina Ligera, thank you so much kuri filme umukenyezi, voilà umukenyezi, ndagushimiye cyane kuba waranyizeye urampiye opportunity yo kugufasha, thank you so much. Ndashimiye Dani Films Company, nawe ndamushimiye cyane ko yaranyizeye akampa akaryo ko kugira ngo nshobore kwerekana kugico nterereye muri filme yiwe inkuru yanje. Yeah, thank you so much. Ariko kandi ndanashimiye cyane uyitwa Sinda n'umurimvyi wa gospel yampaye akaryo ko kuja muri clip video yiwe. Nukuri ndamushimiye cyane kubona yarampaye akaryo kugira ngo nshobore kwerekana kugico nterereye mu muziki wiwe. Thank you so much. Ariko kandi saho gusa ndashimiye kandi ariko kandi ndashimiye na Constance niyo yashoboye kumpa akaryo kugira ngo nabone nshobore kugico nterereye muri filme we Imvano. Mukuri thank you so much, uri umugisha cyane. Saho gusa ariko kandi nubwo ndi muri Twafa ndashimiye kandi na Twafa Films Company cyane gose kuba narabonetse muri filme nyinshi zo muri Twafa. Narabonetse mu Magezaho, narabonetse muri My Husband, narabonetse mu Rugo Seri na my god. Mwumva yuko ibikorwa ni byinshi nagenda kuri no mwaka, nagenda aboneka mu no mwaka mukuri, kandi mwitege ibidasanzwe, mwitege n'ibisumbi ivyo uno mwaka wa 2025 rero. Man terebosh. Uno mwaka wa 2025 ndabafitiye ibikorwa byinshi cyane ndasubiyemo byinshi cyane. My god, indirimbo nyinshi, nzosohora indirimbo nyinshi, mvuze nyinshi ni irenga imwe, mwumve neza. Nzosohora filme, my god, nzoja mu mafilme. Umwaka w'abazonyizera bazosumba abanyizeye umwaka uheze. Ubwo rero munyitege nukuri abafana banje, abakunzi banje aho muri hose, mwumve yuko ndabakunda cyane kandi mushishikare kunshigikira. Murabizi neza yuko nimwebwe mumfashe mujye kunshigikira. Ngiye ko nsaba imbabazi umuntu wese noba naratsitaje muri uburyo cyangwa ubundi, haba mu byo haba mu kuvuga, haba mu gutambuka, haba mu sinzi mu kuraba, basanga ndagutsitaje n'indabo yanje. Rema mumbabarire cyane mu majambo, nimbaro natsitaje ambabarire cyane, mumbabarire ndasubye mumbabarire. Hama shimire aba journaliste Bose bashigikira, haba ku ma Facebook bara postinga ibintu byanje cyangwa amafoto yanje cyangwa ibiki n'ibiki, haba kuri aba YouTuber. Ndashimire cyane Diko, thank you so much. Urabizi neza yuko uri umuntu wanje ariko urabe urongore, urabona ni 2025. Ariko kandi nshimire kandi na African TV igizwe na Fanny hamwe na Nuru. Wherever you are, murabizi yuko ndabakunda cyane, muri abantu banje gose, ndabashimiye cyane gose. Kenshi murakunda kumpa microphone nkagira icyo mvuze, nkagira icyo mbwira abafana. Thank you so much. Ariko kandi nshimire ya Gatek TV, thank you so much. Namwe ndabashimiye kandi nshimire n'abandi bose bagerageje kumpamagara ngo dukorane, ariko nubwo hatashoboneka kanya. Thank you so much, ndabashimiye cyane. Mwumve yuko muri abantu banje, thank you. Hama ikindi naco nibaza ko ndiko ndarangiza rero. Uno mwaka n'umwaka udasanzwe, n'umwaka nifuze ko munshigikira gusumba ko mwashigikiye mwaka uheze. N'umwaka nshaka gukora ibintu byinshi, rero ivyumbuga ni byinshi, abasaruzi babe benshi, please mube benshi. Mukurikirana imbuga zanje Facebook, TikTok, hamwe na YouTube. Hose YouTube subscribe, TikTok muze mu following. Nukuri ndabakunda cyane, na Instagram hose ndiho. Hama ari ufise ikintu kisiri yagomba kumbaza cyangwa agomba kumbwira, ari impanuro ari iki, please inimero zanje ndaza kuzishirako ubwo
ndondere inbox umbwire nimba ari impanuro impanuro koreke kuntukira kuri Facebook cyangwa kuri hinde impanuro genda umuntu yumvize impanuro kandi genda umuntu yishura abantu bose. So rero mwarahezagiwe, reka ndangize ndayifuriza umwaka mwiza oh la la wa 2025, umwaka w'imigisha twiwacu muri eglise wacu muri GGC muzi yacu Pastor Patrick, Imana yamuhishuriye ko no mwaka ari umwaka wo gushigwa ku gihe, to be set on time, gushigwa ku gihe. Donc kujya kuntu isaheba yataye igihe yandika saa 2 ari saa 5 umuntu akaza akayiregra akahita yishira kuri saa 5 uko nyine niko nimba hari ibintu twacerewe nko mu buzima Imana igiye kudusetinga idushire ku mwanya ko mwanya nyene twategeza kuba turiko abari udushirako. So nukuri ndabipfurije namwe gushirwa ku gihe, gushirwa ku mwanya, ndabipfurije amahirwe masa, ndabipfurije imigisha itagabanije muri no mwaka. Mwumve nyene yuko Fico Fiko abipfurije imigisha mu byanyu no mu banyu. Umuntu yasengeye umugabo amuronke, umuntu yasengeye umugore amuronke, umuntu yasengeye akazi akaronke, umuntu yasengeye abantu yasengeye ibyo wasengeye byose ubironke mu izina rya Yesu Kristo. So mwarahezagiwe, ndabakunda cyane, mwumve yuko ndabafise ku mutima, nukuri ndabakunda cyane. Ariko ndasubiyemo nimba ari umuntu atsitaje ndasavye imbabazi mu buryo canke ubundi, ubwo ibintu mwaka mushasha, ibintu bishasha. So get ready. Ari kumwe na Fico Fiko, El Pacifico King, the great man.